guys, mao ni akong adlaw ron na ako sa kusina. Una kay hugas plato dayon luto. Dili social, dili special pero mao ni ang life sa balay. Hugas ko unya nagunaw na ko grabe kada adlaw ani murag walay mahuman. Pero okay ra kay limpyo ang plato, limpyo pod ang balay. Usahay malingaw ko makaingon ko champion na gid ko sa hugas og plato. Human sa plato diri na pud ta sa luto, lahi pud ni nga laban kay kung hugas kay basa ang imong kamot. Diri sa luto kay init imong nawong mantika murag fireworks, talsik diri, talsik dito guys. Kinsay makarelate. Makasyagit na lang taa ni agay. Ouch kita oy. Pero okay ra kay lami man ang sudan. Lingaw pod kay gikan sa simple nga luto mahimog pagkaon nga busog tanan. Ug kung magkaon na sila, malingaw kung mahurot gyud maski wala sila mingon kabalo ko nga nalipay sila. Mao gid ni ang life. Walay arty, walay filter pero mao ni ang importante. Hugas plato ug luto. Gamay lang tan-awon pero dako og tabang sa pamilya guys. Kay kung walay maghugas puno ang hugason, kung walay magluto gutom tanan. Mao nga bisan kapoy proud gyapon ko kay makatabang ko sa akong pamilya. Ug mauni akong storya ron simple lang hugas plato ug pagluto para sa uban boring pero para nako mauni ang tinuod nga kinabuhi. Basta limpyo ang plato, busog ang tiyan, happy ang pamilya. Ug sunod adlaw balik na pod hugas, luto, balik-balik ra gyud guys. Mao na ni ang kusina life. Ug bago na ko humanon, ayaw kalimot og like, react, comment ug share sa akong video. Salamat sa paglantaw. I love you all.